Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Voice of America, Burmese hóbor mutalek, Bangladecor Foreign Minister A.K. Doctor Abdul Momenor torfóttun Rohingya koumore nizor wotonot Arkanor modde cúndor gorí mozbut gorí loi zaibolla, ar sóre sóre loi zaibolla, yar baade de asé Bangladecor hókumotore de asé, hókumotor torfóttun dorhás gorí de ki hoilé, Bormar hókumotore de asé beca beci sip dibolla ICRC r hañsé de asé Bangladecor torfóttun mozbut gorí doro gorí de asé hotágan hoiyé Bangladecor hókumot Prime Minister Sheikh Hasinar Foreign Minister A.K. Doctor Abdul Momenor torfóttun hotá yián hoiyé de yián zana. Héndilla Bangladecor modde de asé hás gorí Rohingya refugee ziín niki lakkor uore foijjonto Bangladecot foóñiccé goi, hítara de asé nizor monca maigiloi cúndor gorí mozbut gorí nizor góror modde doro gorí de asé tarare loi zai farile hálot torikar gorí zaibolla Bangladecore de asé, ar Bangladec Bormar sárer torfóttun de asé ham yiánore cúndor gorí goríbolla ICRC r hañsé de asé endilla Borma loi miliyóna cúndor gorí gorí zaibolla Bangladecor Foreign Minister A.K. Doctor Abdul Momenor torfóttun buidbaror dinor modde mozbut gorí hotá hoiyé de yián de asé Bangladecor midiyar torfóttun leikké de yián zana. Endilla Bangladecor hókumote beca beci kucíc gorér Rohingya koumore nizor wotonot góror modde rightly sóre sóre dibor mutalek. Yiánor uore beca beci cúkuriya gorír ar 40 lak Rohingya koumor torfóttun Bangladecor hókumotor de Bangladecor publicore Rohingya koumor uore báf de yián ar Rohingya koumore sahara di de yián. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinar Foreign Minister A.K. Doctor Abdul Momenor torfóttun Rohingya koumor uore hók fade héndilla torika loi ar Rohingya refugee r mamalar uore Bormare sip dibolla ICRC r hañsé mozbut gorí hotágan hoiyé. E Rohingyar barabari mamala yiánore Bormar sárer torfóttun gorí zaibolla, gorí zanor uore e mamala yiánore de asé, mamalar uore de asé wafes faisalare faibolla Bormar sárer torfóttun tuwaiyana gorí zon buli hoi Bangladecor Foreign Minister torfóttun hoiyé. Mani furafuri mamala yián Bormar sárer torfóttun de asé tuwaiyana ham yián gorí za foribó. Yar baade de asé héndilla Bangladecor sárer torfóttun ICRC dair zimmadar boro Chief Ferry Dobbes Foreign Ministry Office or torfóttun híbar power or uore yián de asé hás gorí mamalar modde de asé Bangladecor Foreign Minister or torfóttun hotá yián hoiyé meeting or modde. Endilla Bangladecor bútore asé de Rohingya, becicca Rohingya refugee ókkol foóñiccé de hítarare, hítarar ziín niki gura gura masum bacca ól ítarare elóm forai no fare de híyanolla. E hotá yíanor uore yó perecani goríyene de asé Bangladecor Foreign Minister A.K. Doctor Abdul Momene ICRC r Chief Ferry Dobbes ore de asé mojlisot meeting or modde de asé hotá yián hoiyé. Mani ziín niki gura gura Rohingyar fuain asé, ítarare elóm fori no fare, elómore fori faribálla, hásil gorí faribálla hotá yián buzái diyé perecani. Bangladecor Foreign Minister torfóttun e Rohingya koumor uore zeén niki Bangladecot asé de ICRC r chief zimmar adai gorédde Ferry Dobbes, yar baade de asé endilla ICRC r zimmadar fossima sáidor zagar boro chief Beijing cóoror modde asé de guzori giyé de bosór July mac foijjonto híba zimmare de asé adai gorér. Rohingya hoó de lofzo híbare Bormar sárer torfóttun ki kobul gorér, ki kobul no gorér, yiánor uore de asé hoiyé, Rohingya hoó de lofzo híbare de asé Borma hókumote kobul no gorér, no goijjé. Endilla Borma sárer torfóttun ziín niki Rohingya refugee ókkol Bangladecot aigiyé goi, hítarare wafes loi zaibálla Bangladecor duk goliyana United Nation dai loi miliyana cúndor gorí ham gorí zaibálla de asé hotá tará hoiyé, mogor Bormaye de asé Rohingya hoó de íbare kobul no gorér lofzo híba. Rohingya hoó de íba Borma decor uggwá ethnic minority óiba. Rohingya koumore de asé hókottu denied gorí baade, hókottu batil gorí baade de asé duniya agagura de asé cíça cíça gorí félaiye, ar besahara bana félaiye, beca beci manúicore refugee gorí félaiye, ar de asé ziín niki woton Arkanottún neli giyé de Rohingya de asé abbar nizor woton wafes zai no fare. Ziín niki third country de asé duitiya nenge prong edi Rohingya ókkol mojbur ói hín de asé nizor wotonot zai no fare. Beci afsosor hotá. Toi ehón Bangladecor Foreign Minister A.K. Doctor Abdul Momen loi de asé ICRC r de asé Ferry Dobbes loi meeting or modde de asé mocuwara goijjé de hár de asé Bormar hókumotor de asé beca beci sip diya foribó Rohingyar mosolar uore, zeén niki Rohingya koumore sórasóri loi zai fare de torika loi, ar Rohingya koume hók fade de torika loi gorí zaibálla de asé hotá yiánore pec goijjé ar buzáiye. Ar 40 lak Rohingya mozlum dece bidece ocadid perecanit asé. Ar 40 lak uore foijjonto Rohingya musolmane ekkán entezarot asé, ziyán niki International Court of Justice, ziyán niki ICJ r torfóttun Rohingya koumore Bormar hókumote genocide goijjé de híyanor uore Gambiyar torfóttun Bormar hókumotore adalotot tuille, Ar híyanor uore January 23 tarikor dinor modde hondilla faisala neilibó, yíanor uore dase bicéc Rohingya koume acá ummot entezar gorér, ar Allar hañsé hát tuli duaiyé gorér Rohingya koumor sóiyi bisargán faibar motallek. Ziyán niki BBC Burmese hóbor motallek zana giyé. International Court of Justice or modde dase ziyán niki faisala neilibó hoódde híyanor uore hondilla torika loi óiyaibó, ki genocide óiye ki no híyanor uore, ar óiye ki no híyanor uore dase tahkikat gorá zaibó. Endilla Bormar bútore genocide goijjé de híyanor uore ziyán niki proportional measure hearing hoódde híyanor uore ar dase cásti dibolla ar mabula héndilla Rohingya koumore genocide goijjé de híyanore rukíbolla Gambiyar torfóttun adalotot pec goijjé de híyanor uore International Court of Justice or torfóttun January 23 tarik, 23 tarikor dinor modde faisalagan fúna zaibó ar faisalagan neelai diya zaibó de híyanore yó zana. Endilla guzori giyé de December macor akéri thaimor modde mabula yíanor uore dase fúnai de héçe dase endilla Bormar decóttar leader de facto minister Aung San Suu Kyi dase nize baze zaiyóne dase mabula yíanore zimma loi hotá hoiyé ar yíanore usong goijjé. Endilla Bormar saidor torfóttun dase adalotot pec goijjé de héçe dase Bormar hókumote dase Bormar decóttar leader Aung San Suu Kyi dase genocide no buli hoi híbar lawyer de Bormar torfóttun tará yó dase hotá yíanore inkar goijjé genocide no buli hoi. Mozlum Rohingya koumore zulum goijjé de híyanor uore Gambiyar Justice Minister Mister Abu Bakar óite endilla Gambiyar Mister lawyer ókkolor torfóttun dase Mister President or hañsé adalotor modde yían pec goijjé ki Rohingya koumore genocide goijjé de híyanor subut ki asé ki nái híyanor uore Gambiyaye dase genocide goijjé hoiyé de dase yíanor uore subut loi pec goijjé de héçe dase Rohingya koumore foila cúrut mari felaiyé, Rohingya koumore gór-duar zali felaiyé, Rohingya koumor maiyafuaindóre rape goijjé, burai goijjé, yían dase kanunor hélaf bara zulum goijjé buli hoi dase, ar Bormar hókumotor híyan ói dase moddima tullí, ar híyanor uore furafuri kucíc gorí giyé de híyan zana giyé. Ziyán niki Gambiyaye hoiyé de híyan loi subut loi hoitó sailé furafuri Rohingya koumore genocide goijjé de híyan cótottún cót percent de híyan zana giyé. Lekin Bormar hókumote dase inkar gorér. Yar bade dase héndilla ekzon e mabula yíanor uore dase faisala neilibó hoódde híyanor motallek dase kanunor torofor ze sóiyi torofor ham goríya ekzon human right zibá niki ukil, zibár nam niki U Aung Thu Ku ye dase BBC modde dase yíanor uore sual juab gorá giyé. Proportional measure hearing ziyán niki International Court of Justice or torfóttun faisala fúnaibó de híyanor uore ar dase Bormar hókumotore cásti dibolla ar sáza dibolla híyanor uore faisala goríbo hoódde híyanor uore International Court of Justice or modde dase Gambiyar torfóttun dorhás goijjé ar mabula yíanore kucíc gorí diyan gorí dase faisala gorí zaibolla dase U Aung Thu ye dase hotá yíanor uore tahkikat gorí bade laila gorí bade dase hotá yíanore hoiyé. Gambiyaye ziyán hoiyé yíanor uore dase Rohingya koumore genocide goijjé de híyanore dase rukíbolla ar endilla subut fottor dase ar endilla mabula híyan dase hótom gorí no fare de endilla torika loi dase dorhás gorí dase adalotor modde pec goijjé. Ar pec goijjé de héçe dase mabula yíanore cúndor gorí dase tahkikat gorí zaibolla ar faisala neelai dibolla dase Gambiyar torfóttun dorhás goijjé de híyan zana giyé. Ar Rohingya koumore genocide goijjé hoódde híyanor uore ki genocide óiye, ki genocide no, yíanor motallek subut fottor loi faisala gorí dase, cúndor gorí dase, gorí zaibolla dase, U Thu Aung e dase hoiyé. Mozlum Rohingya koumore Bormar hókumote ettorfiya gorí lagatar modde zulum goijjé de híyanor uore Gambiyar torfóttun International Court of Justice or modde adalotot tullé de híyanor uore ar dase cúndor gorí faisala gorí zaibo de hoi buli dase U Thu Aung e dase hotá yíanore tahkikat gorí bade dase hotá yíanore pec goijjé. Endilla Rohingya koumore kún gorá, gór-duar zalai diya, maiyafuaindóre burai gorá, rape gorá, yían dase genocide óiye buli hoi dase Gambiyar Justice Minister Mister Abu Bakar e International Court of Justice or modde hoiyé. Ar ziyán niki provisional measure hearing International Court of Justice or torfóttun e mabula yíanor uore Gambiyar torfóttun dase adalotor modde dase pec goijjé de héçe dase furafuri dase tará dase ziti zaibo de héndilla dase dahá zar buli hoi zibá niki dase human right or ekzon dase ukil zibár nam niki U Aung Thu ye dase tahkikat goijjé de héçe dase leila goijjé de héçe dase BBC modde sual goijjé ziyán niki Gambiya furafuri zitit fare buli hoi hotá yían dase hoi kiyólla tará zitit fare hoilé dase tará sobur loi dahái din dase borabor pec gorí de híyanolla. Yar baade asé U Aung Thu ye de asé bua fesual goijjé de héçe de asé genocide hoó de híyanor uore de asé modot loi hoité sailé sobut loi de asé beca beci sobut de asé asé de híyanolla. Ar Borma hókumotor de asé endilla military ókkole de asé kanunor hélaf goijjé de hítarar de asé nize ba tarattún de asé hás gorí yíanor de asé kobul hái de asé za foribó. Mane ki furafuri sobut loi pec goijjé de yíanolla incállah Rohingya koum cótottún cót zitibó de héndilla U Aung Thu ye de asé BBC modde sual juab goijjé de héçe de asé hoiyé. Mane Rohingya zitit fare Gambia. Yar baade asé héndilla 7 lakor uore foijjonto, 8 lakor uore foijjonto Rohingya refugee Bangladecót foóñiccé goi. Ziín niki Borma hókumotor zulum háiyo na, tará de asé Bangladecót toitta hísabe kempot asé. Yar baade asé tará héndilla don, doulot, meçi, zobin ókkol uore héndilla bekanuni de asé kobza gorí felaiyé, ar de asé tarár héndilla zaga ókkol de asé besi felar, bukké ekká de asé sár hanna há gorí felar, ziín niki baki asé de zaga hínoré. Héndilla Bormar bútore baki asé de Rohingya koumor uore de asé beci perecani halotot asé de héndilla sobut fottor de asé asé, ziín niki baki ehón Bormar modde asé Arkanor. Yar baade asé hon yayi faisala goríbo hoó de híyanor uore Gambia saidottor hottún de asé kucíc gorí de asé hás gorí tará ziti zaibo de híyanor uore de asé ekzon de asé human right de asé tahkikat goríya dai U Aung Thu ye de asé hás gorí special lotfat de hondilla furafuri Gambia zitibó de híyan zana giyé. Incállah añára dua goijjóm bekkúne. Ar Rohingya koumore genocide goijjé hoó de híyanor uore sóiyi torof loi hoité sailé ki óiye ki no yían de asé genocide hoó de híyan ki tarár nozoror modde óiye ki no yían de asé International Court of Justice duni saidottor hottún de asé faisala gorí zaibo buli hoi U Aung Thu ye de asé hotá yíanoré yó báiffe ar de asé hotá yíanoré hoiyé. International Court of Justice or modde January 23 tarík 2020 modde Rohingya koumor faisala fúnaibo de híyanor uore provisional measure hearing yíanor modde de asé furafuri Gambia ye zitibó de héndilla buli hoi U Aung Thu ye de asé báiffe de híyan zana. Kiyólla adalotot pec goijjé héçe de asé sobut loi borabor óiye de híyanor uore. Borma ye de asé ziín hoiyé híin de asé misá hotá de yían furafuri lot faki. Endilla Borma saidottor hottún ziín niki wokil dai ókkol asé International Court of Justice or modde, ICJ or modde, e de asé adalotor modde de asé pec goijjé de héçe de asé genocide no buli hoi tará de asé hotá yíanoré hoiyé. Yar baade Borma saidottor hottún ziín niki adalotor modde sobut ókkol pec goijjíl híinor uore de asé hás gorí hoité sailé tará de asé Borma hókumote hoó de hondilla genocide no, genocide óiye de héndilla nái buli hoi Bormattor hottún hoiyé. Lekin genocide no buli hoileyó, lekin genocide óiye de héndilla de asé adalotor modde de asé furafuri de asé sobut loi pec goijjé ar híyanor uore de asé báfa sinta gorí de asé cúndor gorí tarár mamela yíanoré tahkikat gorí International Court of Justice or Mister President ottor hottún faisala gorí zaibo de híyan zana giyé. Lekin Borma hókumote no hoileyó, lekin adalote zendilla faisala gorí héndilla. Lekin mogor adalote faisala loi sobut loi hoité sailé Rohingya koum zitibó de héndilla, Gambia zitibó de héndilla furafuri acá ummot gorá zar ar yíanoré báfa zar buli hoi U Aung Thu ye de asé hoiyé. Yar baade de asé héndilla Rohingya koumore genocide ki óiye ki no híyanor mutallek de asé cúndor gorí duni saidottor hottún de asé sira gorí de asé báfa zaibo lagatat kucíc gorí hondilla faibo híyan de asé aijjó de asé January e de asé hás gorí akéri furantir modde bála torika loi de asé neli ait fare buli hoi íbattor hottún hotá yían hoiyé, zibá niki ukil Cheney human right U Aung Thu ye de asé ehónor thaimor modde hotá yían hoiyé. Endilla tarár dormiyanor mazé ekkana ekkana forok tákileyó, lekin lagatat de asé ehón de asé kucíc gorí no farileyó, lekin genocide óiye hoó de híyan de asé sobut loi de asé endilla Bormattor hottún no hoór mogor ar híyanoré óiye ki no yían de asé kanun mutafek loi cúndor gorí gorí zaibo buli hoi hoiyé. Ar mamela híinoré de asé sobut loi cúndor gorí mozbut gorí adalotot Gambiyattor hottún kucíc gorí zaiyóne de tará de asé zitibó de héndilla furafuri dahá giyé buli hoi híbattor hottún pec goijjé. Incállah tará de asé Gambiyaye furafuri zitibó de héndilla acá ummot asé. Kiyólla International Court of Justice or modde beci sobut loi pec gorí faijjé de híyanolla alhamdulillah zitit fare. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, añára beggúne yíanor uore de asé dua gorí.